Sehat-sehat kan hidup na parno. Sehat-sehat sudah kau bawa bunga kau ini orang ada ada ini. Bunga bunga terakhir. Nau anakmu nomor 2 ini. Mauliate ma pasahat hami tu di angka pinompar ni ompunta i, terutama untuk adik Arbi, Mama Kesia, Bapak Kesia, terus mauliate ma sude ala na mangurus i, ala pahothot boi sewaktu-waktu, molo adong kabar, paling hurang support do boi dikirim hami. Saleleng i ma angka sahit. Sahit do tu anak ni non, au songon i non, ndang boi buat dai, ha. Buat do piga 10 taon lobi manahan penyakit ni ate non. Jadi nga baru be penyakit ni non, sonang be ho, ala be ho tu sian Tuhan Jesus i, sonang ma ho ate non. Sehat ma hami, boi ma hami selalu kompak, nang pe nang ditinggalhon ho, boi tong berkomunikasi, nang pe ndang adong be ho dison ate non. Jadi, sai anggiat ma contoh tu hami angka pinomparmu, boi hami saling mengasihi, boi hami saling mendukung, nang pe ndang adong be inong di lumban ni na inong. Selamat jalan ma inong, sonang ma ho dohot Tuhan Jesus i. On ma bunga perpisahan, bunga terakhir sian au da inong, parumaenmu. Selamat jalan ma inong, sianku. Mauliate. Kasih abang ini dulu, nah. Terus, untuk semuanya, di sini Michael mewakilin abang, kakak, sama Dedi Posbung untuk mengantarkan opung ke rumah terakhir opung. Semoga opung udah sehat, udah bahagia sama Tuhan Yesus. Dan kami juga yang ditinggalkan di sini oleh opung, semoga selalu sehat-sehat, selalu saling mendukung, saling mengasihi satu sama lain. Semoga juga kami juga selalu ikhlas, tersenyum atas kehilangan opung. Mungkin itu aja yang bisa Michael sampaikan ke opung. Selamat jalan ya, opung. Ini bunga terakhir dari Michael untuk opung ya. Puji syukur kita naikkan kepada Allah Bapa karena di pagi yang cerah ini kita masih boleh disatukan, kita boleh dihantarkan Tuhan bersatu hati untuk menghantarkan inang kita ini. Inang, udah sebetulnya siapa? Sudah menjadi tanggung jawab kami sebagai pihak kanan. Semua nasihat yang Inang berikan boleh menjadi pegangan bagi kami, agar kami boleh saling mengasihi, saling saling mencintai, untuk kakak adik, dan juga buat adik kami yang membawa kami. Kami akan bersatu hati, Inang, di hadapan jenazah Inang. Kami akan terus saling mengasihi, kami akan terus saling mencintai, Inang, satu sama lain, kakak beradik, Inang. Semoga pinompar Inang boleh Tuhan berkati. Apa pun menjadi pergumulan kami seluruh keluarga, boleh Tuhan dengarkan, boleh Tuhan aminkan. Selamat jalan ma, Inang hasian. Inang na burju. On ma bunga terakhir sian au, Inang da. Parumaenmuna. Semoga kami selalu bersatu, Inang, ya. Hanya Tuhan yang boleh memberkati seluruh pinompar Inang. Selamat jalan, Inang, ya. Tu bere ma tu. Hata di bagasan manabuhon on, di siala dilehon dope hita hahipason, tongtong dope hita diramoti, boi hita marpungu di tongatonga ni bagas ni natuatuanta, i ma na padopado inongta naung jumolo dialap Tuhanta sian tongatonganta. Jadi tong do tama hita pasahathon mauliate, ala dipasupasu Tuhan, diramoti Tuhan do saluhutna hita pinomparna, angka na berenta na ro sian tano parserahan, boi hita rap padopado bangke ni natuatuanta on. Jadi na parjolo sidohononku tu anggi niba, bapak ni si Kesi dohot bapak ni si Erin, songon i nang ibotonami, laenami, berenami, na mulak hamuna mangalean tingki, mangalean gogo, mangalean pingkiranmuna laho mangurusi natuatuanta on, inongta on, ompungmuna on. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna, sai tung anggiat ma di angka pambahenan na binahenmuna tu natuatuanta on, tu inongta on, tu ompungmuna on, sai Tuhanta ma na mambalosi saluhutna tu hamuna. Sai dilehon Tuhanta di hita angka pasupasu na umbalga, molo tung adong angka sintasinta di tonga ni hita saluhutna, di pudian ni inang on, sai dilehon Tuhanta ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di keluarga ni angginami, Bapak Kesi, Inang Kesi sekeluarga. Anggia, boto hami, tangkas ho do na parorot inongta on, ho do na mangurus inongta on, na paling utama. Jadi sidohononnami tu anggingku, ias ma roham, mari kita ikhlas untuk memberangkatkan orang tua kita ini, ya. Sai dipasupasu Tuhanta ma keluargamu anggi, ya, dohot inang, songon i nang angka saluhutna, di angka borunta, anakhonta, anak siparjuangkononta dope, di angka na mengejar angka cita-cita ni nasida. Sai tung anggiat ma dipasupasu Tuhanta angka ianakhonta, borunta, na di bagasan parsikolaan, tolhas nasida tu angka na di parsadinta. Jadi anggia, hundul ma ho tongtong di rumah tanggam, sada roha hamuna mangluhut rumah tanggamuna di angka na parngoluon anak jolma. Nang songon i tu angginami, bapak ni si Erin, tongtong do mauliate dohononnami tu hamuna, songon i nang tu angka anakhonta saluhutna, tu borunta na patortorehon inongta on na saleleng ni ngoluna, tarlumobi ma di na sai peak di podomanna, mulai na ro parsahiton, manang na ro celaka tu ibana, sahat tu na pataruhon, sahat tu rumah sakit, sahat muse sahat tu sadari on, di na laho paborhathon hita tu inganan parsantabian i. Sai tongtong ma dipasupasu Tuhan angka niula ni tanganmuna, dipasupasu Tuhan angka ianakhonta saluhutna di bagasan parsikolaan, tulus angka cita-citana. Boi hita tu angka ari na mangihut tongtong di bagasan sada ni roha. Nang songon i angginami na ro sian Sorong, songon i na sian Manado, ya. Mauliate tongtong hupasahat hami tu hamuna, ala boi dope hita, hape nang dohot inang Parmenado, nang molo paririan, apa, dan partingkian, tongtong do sihamauliatehononta tu saluhutna, boi dope hita, saluhutna anak boru ni inongta on, rap jongjong hita, padopadop angka inangta on, i sada sihamauliatehononta i. Jala sidohononku tu hamuna angka tinodohonku, ibotongku, berengku, ndang saluhutna pe nangkon. Unang holan alani holan hamatean hita boi marpungu. Itu satu yang saya minta, ya. Bukan perbuatan materi yang paling utama. Ucapan dari mulut ini, itu yang paling utama. Ya. Yang kau ucapkan dari mulut itu, itulah dari berkat. Itulah yang menjadi malapetaka bagi mulutmu. Molo adong ulaon di tonga-tonganta, molo adong boa-boa, denggan balusi. Ndang hudokkon sada nai. Di jolo ni inongkon. Ndang materi na huarapkon. Boi dope ahu mangalului manganku. Holan hata sangkababa do, molo adong angka ulaon silas ni roha, adong ulaon gok ni roha. I do na paling utama. Ucapkan, momen apa pada saat tersebut yang harus kita ucapkan. Hita dang do, ahu dang maol do ahu marsuhu roha tu jolma. Molo dang huingot, i do menurut na murang dang rohangku, dang pasahatonku i di adopan di batang ni, di bangke ni inongku. Jadi, saluhutna hita, angka martinodohon, mari kita bersatu hati. Unang holan di mulut. Mari kita berkomunikasi. Tapi jangan hanya di tengah-tengah rumah ini. Ya. Asa rigap hita tu joloan ni ari. I do na ro. Ndang na hudok, ndang na hudenggan komunikasinta, alai adong mungkin na hurang. Makanya saya sampaikan ini sekarang supaya dalam hati saya untuk memberkatkan orang tua kita ini, kita ikhlas untuk berkat. Jadi, i ma sidohononku tu hamuna. Jadi, sai tumanggian ma dos rohanta di bagasan las ni roha hita dipaborhathon inongta on tu inganan na parsangkupingan i. Jadi, ho inong na burju, sai dipasu-pasu Tuhan ma hami saluhutna angka pinomparmu, boi hami di bagasan sada ni roha, di bagasan las ni roha, di bagasan bot ni roha, ditinggalhon ho di hami angka na pinomparmu, sai tongtong dipasu-pasu Tuhan di angka ulaon na marragam i, di tonga-tonga ni hami saluhutna angka pinomparmu. Jadi inong, selamat jalan ma di ho inong. Sai sehat ma hami saluhutna, sai lam tamba ma i Tuhan ma di hami angka pasu-pasu tu joloan ni ari on. Jadi inong, on ma bunga parsirangan tu ho inong, selamat jalan ma di ho inong, selamat tinggal ma di hami di angka pinomparmu na ditinggalhonmu. Mauliate ma di hita. Parjolo ma mandok mauliate ahu tu hamu angka simatuangku. Mudah-mudahan ma annon di pudian ompung on lagu sada rohanta saluhutna, hami na tinggal di huta nang hamu na di pangarantoan. Pos do rohangku di hamu angka simatuangku. Nang pe mulak hamu annon rongkap tano parserahan i, na pos do rohangku na tong boi do hita marsihaholongan lewat telepon. Botima. Nang di ho ompung na burju. Mauliate ma di Tuhan ompung. Pasahat na sarohanami. Ala nunga sonang be ho, nunga dijou Tuhanta be ho tu lambungna. Pos do rohanami ompung. Na tongtong do ho diain Tuhan di lambungna i. Ala parniulaanmu pe di ngolum, tongtong do dihalomohon Tuhan. Jadi ompung, on ma di ho ompung bunga parsirangan. Selamat jalan ma di ho ompung, selamat tinggal ma di hami. Horas ma hami sude angka pinompar. Mauliate ma, pambukaan ni Tuhan i, Naeng sarimatua ma sude hami na ditinggalhonmu. Sai boi ma bumanjang sian hamu umur i, angka hami na ditinggalhonmu, apala lumobi angka anggi pomparanmu. Nga tulus roham mandapothon Tuhan i, tulus ma na uli di pudianmu tu hami na tininggalhonmu. Asa songon nidok ni situatua ma, sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat be hami mandok hata sude tu angka pomparanmu. Ba sahat ma na uli, sahat na denggan. Dapot ma angka dos ni roha di hami na tininggalhonmu. Horas ma di hami angka na tininggalhonmu. On ma bunga partinggalan manang parsirangan nami tu ho, Inong. Asi ma roha ni Tuhan, manjangkon ma angka tondi nami di angka poda na nilehonmi laho tu hami na saleleng on. Puji ma Tuhan i, sahat ma na uli, sahat na denggan. Horas. Ndang adong be molo ro hami tu huta, Inanguda. Ndang adong be mamodang be hami. Alana molo ro hami tingki ziarah, Inanguda, ziarah mate. Jala tanda ho do suarangku, Inanguda. Songon burju ni ngolum ma, burju saleleng ho hupaborhat hami mandapothon Tuhanmu. Nangkaningan nga godang dilehon angka pomparanmu hata parbisahan tu ho, Inong. Songon ganjang ni umurmi ma umurnami, lumobi ma angka pinomparmu on. Dapot ma na niluluanna, jumpa na jinalahanna, tu sadana, tu tiona, angka ulaon ni angka pomparanmu on da, Inong da. Dison hami pomparan ni Ompung i Sitarubi, baen pe sada ahu perwakilan, nung dison ma hami sude da, Inanguda. Hupaborhat hami annon, tiur ma ari, jala manghorasi ma sahalam sude tu pomparan ni ompunta Ompu Sarbarita i, lumobi ma tu pomparanmu da, Inanguda da. Pasahat hami on bunga parsirangan on, songon bunga na husus on ma idaon ni pomparanmu tu angka ari na mangihut on. Selamat jalan ma di ho, Inanguda, selamat tinggal ma di hami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. 427. Halak na margogo sipartangiang i, dokdok pe sitaonon ndang olo talu i. Pos situtu rohana di Debatana i, Tuhan na manaluhon sude pangago i. Singkat-singkat, bara. Mauliate ma hita tu Amanta Pardenggan Basa i, ala di pangiring-iringna do di hita sahat sadari on, boi pamasuk pangke ni halak inang. Inang, on do tutu ari parsirangan sian hita. Sai anggiat ma horasi sahalam, manatap ma ho sian na dao. Horasi ma tondim tu angka pahompu na sori. Ma nida pangkem, ma parsirangan sian hami, Inang da. Mauliate ma tutu dipasahat di bagasan manogot on ma di parpunguanta, di partuat ni ama on. Dilehon di hita hahipason di bagasan manogot on. Oma, ndang pola godang sidohonon. Ahu sering mulak mamereng ho, Oma. Jadi ndang pola godang pe dohononku tu ho, nga godang poda idaonku tu ho, Oma. Manghorasi ma sahalam, Oma, manatap ma ho sian na dao. Masih pas ma hami sude, Ompung. Apalagi si Tini do, Mak. Selamat jalan ma di ho, Mak. Selamat tinggal ma di hami. On ma bunga parsirangan sian hami. Keluarga sian hami do, Mak, dohot sian angka pahompu do, Mak. Si Tini dohot si Andigo. Tidak sahat di sini, Bapak. Bapak beres. Iya. Iya, beres. Mandok selamat jalan tu Ompung. Anggiat ma sonang Ompung di lambung ni Tuhan i. Sai anggiat ma di pudian ni ari on Ompung. Angka pahompu, angka nini, nonomu Ompung, sehat-sehat, angka siganjang umur, tercapai haduan cita-citana. Suang songon i Ompung, adong do songon diboto hami Ompung, sai anggiat ma angur ni bunga on Ompung, songon angur ni goarmu ma Ompung selama hidupmu. Selamat jalan ma da Ompung. Situan ma tutu, boi taison kipas, dohot ni Ompung Murni, i ma na paadop-adop bangke ni Ompung Murni dison. Mauliate ma di Tuhan, jala selamat jalan ma di ho Ompung. Godang tutu teladan, nang pe marsirang badan sian badan, alai teladan angka poda ni Ompung. Hita ma diingot hami di bagasan ngolunami. Selamat jalan ma di ho Ompung, Ompung sudah bahagia bersama Bapa di surga. Seperti bunga putih ini, putih melambangkan kesucian. Songon i ma tong, suci sude, harum sude, harum goar ni Ompung, harum sude goar ni pinompar ni Ompung di panianing ni Ompung on. Songon i ma tong tu hami sude pinompar ni Ompung, lam tu sadana ma tu hari-hari berikutnya, sukses sude angka pahompumu Ompung, dapot na sininta ni roha ni angka pahompumu, jala penuh sukacita. Mauliate ma di Tuhan, selamat jalan ma da Ompung, on ma tanda perpisahan nami tu Ompung, bahagia bersama Bapa di surga. Mauliate ma tutu di Tuhanta, songon hami sian pahompu sian hela. Turut hami berdukacita, berduka tu ompung nami, di ari na salpu sonari. Di hami sude pomparan ompung, nunga taruli angka poda na khusus. Nunga taruli hami sude na pomparan ompung di angka pangabahan na pinasahat ni Tuhanta, sude na ompung, ingot hami ma i tu joloan ni ari on. Angka poda ni natuatua do na naeng siingoton nami. Sonari borhat ompung, hami sude pomparanmu, nunga ikhlas be hami di na naeng laho paborhathon ompung tu inganan parsatongkinan i. Sai sahat ma ompung on di siamun ni Tuhanta, jala di hita, di hami saluhutna pomparanmu, sai dilehon Tuhanta ma angka siganjang umur dohot hahipason di hami. Sahali nai, selamat jalan ma di ompung nami, selamat tinggal ma di sude angka pomparanmu, angka siganjang umur ma hami saluhutna. Di punguan na di Sangapan, mauliate ma di Tuhanta, alana sadari on, denggan do ompung i di ulaon i. Jadi, tongtong do tadok na las ni roha tu Tuhan. Jadi ompung na hinaholongan, selamat jalan ma ompung. Selamat jalan ma di samping ni Tuhan i. Tangiangkon hami angka ianakhon ni ompung, angka bere, angka boru ni ompung, angka pomparan ni ompung. Sai boi maniru sosok teladan na dilehon ni ompung. Sai tong ma nian keluarga Ompung Murni, gabe keluarga na menjadi berkat di dia pe di tempatna. Jadi selamat jalan ma di ompung. Ganjang umur ma nami sude pomparan. On ma bunga parsirangan. Laga sadari on, sehat-sehat paborhathon di ari-ari ni terakhir ni ompung on. Jadi songon i do hami paompung, ompung, mengucapkan turut berduka cita do hami, ompung. Sehat-sehat ma ompung dohot pinomparanmu, ompung, bunga parsirangan, ompung. Sehat-sehat ma hami pinomparan ditinggalhon nami, ompung. Mauliate. Mauliate ma di hita saluhutna pomparan ni natuatuanta on, na di huta nang na di pangarantoan. Mauliate ma, hipas-hipas hita marpungu laho paborhathon inongta on, berkata terakhir tu inongta on, laho tu inongta on. Jadi sai anggiat ma tutu tu angka ari na mangihut, tong ma dilehon Tuhan di hita hahipason, dilehon Tuhan sada ni roha di hita tu angka ari na mangihut, di paninggalhon ni natuatuanta di bagasan tingki on. Jadi di ho 10 taon mangasai di bagasan ni 10 taon on, hurang hian ompung na hurang lobi pambahenan nami tu ho, inong, na hurang lobi. Totop hita sipata i do hata marsisongkat-songkatan do hita. Jadi di siala ni i, au da inong da, parhorasi ma sahalam inong, sude pomparanmu tu ianakkonmu saluhutna nang sahat tu angka pahompum. Sai anggiat hipas-hipas hami, dapot angka silas ni roha di hami, dapot angka na pinarsinta ni roha ni angka pahompum tu joloan ni ari on. Hipas ma hami saluhutna pomparanmu na tininggalhonmu, na di huta nang angka na di pangarantoan da, inong, inong da. Selamat jalan ma di ho inong, selamat tinggal ma di hami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ari na uli, di ari na denggan on, di parnangkok ni matahari on, nangkok ma tutu panggabean parhorasan di hita saluhutna, pomparan ni ompunta, i ma Ompu Sarubarita, secara khususna pomparan ni simatua nami on, Ompu Muruti. Di bagasan tingki on i ma hita na maracara keluarga secara skup nasional na tarsobaen habot rohanta siala parsirang ni muda ari on sibuk dohot partangkingon sian natuatuanta. Alai molo songon hita sandiri, puji ma Jahowa ni tondingku jala tung unang halupahon denggan basana. I na ma na tapeop di bagasan rohanta, boasa dohononku songon i, alana molo sesuai usia dohot parpinomparon, molo songon di natuatuanta on, termasuk langka. Sahat do tu na marnini marnono, titir marpompu sian anak, titir marpompu sian boru. Suang songon i nang di angka pargellengon, mansai las roha alai di ala parsirang i parmudaron sibuk dohot daging, bonsa rohanta. Jadi on pe di hamu inang, songon hami sandiri, 41 taon lebih kurang ma hita. Dung huparsimatua hamu, banyak suka dan duka, alana jujur do di jolomu. Jadi selamat jalan ma buat inang. Martohap ma ho inang di surgo hasonangan i, di angka na saleleng on, angka na lobi hurang bobik di antara ni ahu tu ho inang. Godang situtu hita na dua na bercanda. Alai pos ma rohangku, suang songon i nang di saluhutna angka pinomparmu, di angka pahompum, di dia pe maringanan di tano parserahan i dohot na di bona pasogit, tongtong Tuhanta ma na mangaramoti, tongtong Tuhanta ma mangalehon hahipason dohot habisuhon, lumobi angka na di parsikolaan dohot angka na malului parkarejoan. Jadi on pe nang, Horas ma ho, manghorasi ma sahalak tu hami saluhutna pinomparmu, lumobi tu angka pahompu. Asa dapot ma, songon didok umpama, mangkuling ma sisoisoi, toho ma di baboan. Horas ma saluhutna pinomparmu na di banua pasogit. Horas ma tongtong na di pangarantoan. Selamat jalan ma di ho, Inang. Noma parsirante nang horas. Jadi songon i ma sian hami sian boru. Sidohononku tu hamu parjolo, andorang so didok hami hata perpisahan tu inang. Lumobi ma di ho, horas ni boru. Unang sepintas hiasan bunga on, bunga na bontar on. Molo tabaen i tunduk-tunduk tu bagasan rohanta, hias rohanta paborhathon natuatua on tu inganan pararian na parsatongkinan i. Songon i ma ho amang, ho siangkangan da. Hias roham paturehon tinodohonmu tu singkop natuatua on tu hamu. Asa dapot dohononnami songon hata ni parpsalmen 133 na mandok: Ida ma denggan na i dohot sonang na i, molo pungu sahundulan na marhahamaranggi, songon miak na hushus pola mabaor tu rise ni si Aron. I ma na miak di tongatonganta na marhahamaranggi pomparan ni Ompu Ambarita. Mauliate ma sidohononnami tu hamuna, bona ni hasuhuton. Na songon i ma tu ho inang parumaen, andorang di ngolum, silehon poda do ho di hita na marhahamaranggi. Nga sae be ho inang sian portibi on, ndang masipalilungan be hita. Manghorasi ma sahalam tu hami na tinggal, hahaanggim, suang songon i nang tu pinomparmu. Asa di jolo di jolo ma ho, di pudi di pudi ma hami sudena hahaanggim. Horas ma hami mangulahon ulaon annon, ulaon di habatahon. Horas ma ho inang paborhat hami. Songon i ma pandohan sian hami, sian keluarga pomparan ni Ompu Lintong Pasupasu. Nuaeng pe di hita saluhutna dison ma hita rimpu, asa tatutup dohot tangiang. Tu jolo hita. Tu jolo. Ho do haporusanki. Jesus molo lingkon dingku, Ho do haporusanki. Gok di Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Gok di Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Na niajar Tuhan Jesus Kristus, ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Horas hita saluhutna. Horas. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang, di banua ginjang pe Ho, o Tuhan, alai jonok do Ho di angka na manjou goarmu. Tongon di bagasan manogot on, Tuhan, di na marpungu hami di bagas ni raja ni pamoruonnami, tangkas do i sian pamotoanmu, di naung marujung ngolu sada ina na hinaholongan nasida na huhaholongi hami. Tangkas do i, o Tuhan, di sangkap nasida, naeng patupahon nasida ma adat di habatahon, laho mangido pasupasu tu adopanmu, o Tuhan. Asa sinarhon nasida ma namborunami on martonga ni alaman. Asa pangidoannami do tu adopanmu, o Tuhan, asa di hasuhuton, asa pasahatonmu di nasida, asa sinar ma panggabean, sinar ma parhorasan. Di angka pasupasu na jinalon nasida annongan, asa manjangkon ma badan, manjangkon ma nang partondion nasida. Di na mangido dope hami, o Tuhan, Asa di bagasan ulaon nasida di bagasan sadari on, asa lehononmu ma roha holong dohot dame. Tongtong mangido hami, asa lehononmu di nasa hasuhuton tiur ni pingkiran, tongtong lehononmu tiur ni ari. O Tuhan, huboto hami dope na hurang malo dope hami mangido sian adopanmu, alai udut ma i martambatamba sian dosa angka pangalaosionnami, asa auponmu ma i tu laut parasianmi, asa tama hami manjalo pasupasu na sipasahatonmu dope tu hami marganup marsadasada. Pinuji ma goarmu marhite Anakmu Tuhan Jesus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Abang parmusik. Marbaris ma hita. Nunga siap be? Mauliate ma, andorang so tamulai acaranta on. Parjolo di haroromuna saluhutna na huontang hami. Andorang so tamulai angka raja bolon acaranta on. Parjolo ma jo hupabotohon hami songon acaranta di alaman. Na parjolo. Keluarga, taparade ma rohanta, asa tapungka ulaon saur matua ni Ompu Murni boru Nababan on. Martangiang ma hita na hohom di bagasan rohanta. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana, Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu, nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana salelenglelengna. Amen. Marende hita. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke, asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Sude keluarga na hinaholongan, marsihohot jala so muba-uba ma hamu, jala lam sumurung ma tongtong di bagasan ulaon ni Tuhan i, ai diboto hamu do, ndang magopo halojaonmu di bagasan Tuhan i. Songon i ma sahat-sahatna, martangiang ma hita. Mauliate dipuji rohanami Ho Tuhan Debata di surgo, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Mansai dihaporseai rohanami Tuhan Debata na mangolu do Ho jala Debata na marhuaso parasi roha godang. Naung hupangkilalahon hami do huasom dohot asi ni roham di ngolunami di angka ari naung hubolus hami. Di bagasan tingki on Tuhan, marhite sangkapmu do naung tulus ngolu ni umatmu, i ma Ompu Murni boru Nababan on. Marhite i ma Tuhan sude keluarga laho tongtong mangido tangiang sian Ho marhite saluhutna ginungkun nasida. Dipandar nasida do natuatua nasida on, i ma Ompu Murni boru on, martonga ni alaman tu loloan ni Amanta Raja Inanta Soripada, tu saluhutna ginungkun nasida. Marhite adat na huhasomalhon hami di habatahonnami, di na pasingkop ariari ni natuatua on nasida, marhite adat saur matua. Marhite i ma hami na pungu on, tarlobi hami naposo martangiang, asa tung tangkas Tuhan pasupasum, sahat ampehononmu tu sude keluarga na tininggalhon ni umatmu Ompu Murni boru Nababan on. Laos songon i ma di ulaon adat saur matua sadari on hupasahat hami tu adopanmu, asa tung tangkas herbang tanganmu na gok pasupasu i mangaramoti, asa sian na mamungka sahat ro di na singkop mardalan ulaon adat saur matua ni umatmu Ompu Murni boru on, gabe mangkorhon las ni roha pasupasu di sude keluarga, tarlobi hasangapon di goarmu. Antong mauliate ma di Ho Tuhan, marsangap goarmu, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus hami martangiang, haleluya. Asi ni roha ni Debata na sian surgo, holong ni roha ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na saor tu bagasan ngolunta ganup, sian tingki on sahat ro di haroro ni Jesus, haleluya. Amen. Horas hupasahat hami tu hasuhuton. Di ulaon saur matua, Amang Raja Inanta Soripada, raja na hutonggo hami saluhutna di ulaonta sadari on. Angka raja nami, nunga tangkas hita mangadopi simangalehon ni inanta Ompu Murni boru, atik adong annon na hurang lobi hami sian bona ni hasuhuton. Parjolo hami mangido tu hamuna saluhutna raja na liat na lolo. Buat hamu hami di bagasan tangiangmuna, buat hamu ulaonta on di bagasan tangiangmuna angka amang. Asa Tuhan na campur tangan mangulahon ulaonta di bagasan sadari on. Asa horas ma hamu na ro mangkaholongi hami. Horas ma hami bona ni hasuhuton. Sidok boti ma hami sian bona ni hasuhuton tu hamuna saluhutna raja na huontang hami. Mauliate. Mauliate ma. Nuaeng pe. Horas. Horas ma jala gabe di hamu si raja ni pamoruon nami, raja ni Silaban. Dison nunga marnatampak hami hulahulamuna marga Nababan. Jumolo hita mandokkon mauliate tu Amanta Debata, ala dilehon do di hita hahipason, hipas hami laho mandapothon hamuna, hipas hamu hudapot hami. Di na marsiala ma i antongan di ulaonmuna, di parnangkok ni mata ni ari on, di na laho mamungka ulaon hamuna, di na laho pasae ari-ari ni namboru nami on. Dohonon nami ma tu hamuna na sahasuhuton, tarlumobi ma di pinompar ni namboru nami on, asa unang be lungun rohamuna, asa unang be sai tumatangis hamuna. Ndang na so holong rohanta di natuatuamuna on, di namboru nami on, di inamuna on. Alai i do haroa tingkina, Nunga humolong rohana tu Tuhanna. Debata na mandokkon, ndang dalanmi dalanku, ndang sangkapmi sangkaphu. Hita jolma sumangkap dalanta, alai Debata do anggo na patulushon. Ai ndang adong gunana na peholsoan hita. Alai tangiang do dalanna asa taruli hita. Jadi di hamuna pinompar ni namborunami on, asa ias ma rohamuna, tulus ma rohamuna, paborhat natuatuamuna on namborunami Ompu Murni on. Olo tulang. On pe pasahatonnami ma adat tu namborunami on. Ba ma tulang. Santabi godang ma di luluan na pinarsangapan, paloas hamu ma jo hami pasahathon adat tu namborunami on. Ba ma tulang, ba ma. Tu sahala ni namborunami Ompu Murni, di parnangkok ni mata ni ari on, ro do hami hulahulam marga Nababan na sian Sipariama, laho pasahathon adat parpudi, pasahathon saputmu. Dalan pangidoannami ma i antongan tu Amanta Debata, anggiat di partuaonmon, di sude keluarga na tininggalhonmu, tarlumobi ma di pinomparmon, asa saput ma panggabean, saput parhorasan, saput habisuhon, tarlumobi ma sada ni roha. I ma tutu. On pe, ias ma roham laho manjalo ulos parpudi sian hami hulahula. Asa sahat ma solu, sahat ma di bontean na di Tigaras, toho ma i antong di rondang ni bulan. Asa nunga sahat hupasahat hami saput ni namborunami on tu joloan ni ari on di hamuna pinomparna, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Tongtong hamu antong pasupasuon ni Tuhan. Ima tutu, rajanami. Mauliate ma. Uduti hamu. Mauliate ma tulang. Hupasahat hami. Hami raja ni tulangnami, raja ni dongan tubu, raja ni boru, saluhutna raja na nigokhon apala di bagasan tingki on, hujahahon hami ma jo jujur ngolu ni inong na huhaholongi hami on. Ia ompunami, Ompu Tambok Silaban, opat ma anakna, tolu ma i baoa, sada ma i boru. Ia amanami siangkangan i ma Ompu Pungu mangalap, boru ma i, boru ni raja i, hulahulanami Lumban Toruan sian Simargalung. Ia si nomor dua i ma bapanami Ompu Murni mangalap, boru ma i, boru ni raja i, hulahulanami Nababan sian Sipariama. Ia bapanami siampudan nomor tolu mangalap, boru ma i, boru ni raja i, hulahulanami Silalahi sian Sipahutar. Ia namborunami marhamulian tu anak ni amangborunami Lumban Toruan sian Lumban Silintong. Ia inanami on margoar ma Elmin Nababan, tubu tanggal 29 November 1940. Marujung ngolu ma tanggal 6 November 2024, toho di ari Rabu. Marhasohotan ma dainang on tu damang na hinan tahun 1959, jala basa do Tuhan i dilehon do hagabeon di amanami dohot inanami on. Ia hami tubu ni dainang on ualu halak ianakhon, onom anak, dua boru, jala sude nunga marhasohotan. Anak siangkangan mangalap boru ni raja i hulahulanami Tobing sian Palembang, manang hami sandiri. Dibasabasahon Tuhanta ma di hami opat ianakhon, tolu ma i baoa, sada boru. Jala borunami nunga hupahuta hami tu anak ni amangborunami marga Simangunsong sian Siantar, jala nunga dibasabasahon Tuhanta di nasida ianakhon i ma sada boru. Anak si nomor dua marhasohotan mangalap boru ni raja i hulahulanami Hasibuan sian Huta Kandis. Jala dibasabasahon Tuhanta ma di nasida dua ianakhon, sada baoa, sada boru. Anak si nomor tolu marhasohotan mangalap boru ni raja i hulahulanami Lumban Toruan sian Sipultak. Dibasabasahon Tuhanta ma ianakhon i ma dua boru. Dialap ma muse boru ni raja i boru Sinaga sian Huta Sibontar. Dibasabasahon Tuhanta ma tolu ianakhon, dua baoa, sada boru. Anak si paopat marhasohotan mangalap boru ni raja i hulahulanami Nababan sian Sipariama. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida tolu ianakhon, sada boru, dua baoa. Anak si nomor lima marhasohotan mangalap boru ni raja i hulahulanami Nainggolan sian Tano Jawa. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida tolu ianakhon, sada boru, dua baoa. Anak si nomor onom marhasohotan ma mangalap boru ni raja i hulahulanami Hutasoit sian Siborongborong. Jala dibasabasahon Tuhanta ma di nasida lima ianakhon, i ma dua baoa, tolu boru. Ia boru siangkangan marhamulian ma tu anak ni amangborunami marga Nababan sian Lomba Tongatonga. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida lima ianakhon, i ma dua baoa, tolu boru. Sude nunga marhasohotan. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i boru Nainggolan sian Medan. Tu nasida tolu ianakhon, sada baoa, dua boru. Anak si nomor dua mangalap boru ni raja i boru Napitupulu sian Jakarta. Tubu ianakhon di nasida sada, i ma boru. Boru siangkangan marhamulian tu anak ni amangborunami marga Manalu sian Pakkat. Tubu ni nasida sada ianakhon baoa. Boru si nomor dua marhamulian tu anak ni amangborunami marga Simbolon sian Medan. Tubu nasida opat, tolu baoa, sada boru. Boru si nomor tolu marhasohotan tu anak ni amangborunami marga Lubis sian Siborongborong. Tubu nasida opat, i ma boru sudena. Ia anak si nomor dua tubu ni dainang on marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Siahaan, dibasabasahon Tuhanta ma di nasida tolu ianakhon, i ma dua baoa sada boru. Jadi pungu ma sude pinompar ni dainang on godangna onom anak, dua boru, pitu parumaen, dua hela. Pahompu sian anak 23 halak, pahompu sian boru ualu halak, nini sada, nono 10. Pungu ma sude pinompar ni dainang on 59 halak. Di hamuna saluhutna na pinarsangapan, amanta raja, inang soripada, molo tung adong singir dohot utang ni dainang on, rade do hami manjalo dohot manggarar. Songon i ma jujur ngolu ni dainang on na boi hupatarias hami di partuat ni dainang on di bagasan sadari on. Mauliate ma di Tuhanta.